Nawa, ang may panlawas na mo, Lord, ibig na dagahig na encounter sa mga adlaw-adlaw para sa mga pulis. Lord Jesus Christ, at salamat po, Lord, sa aking adlang tawhan na kung may panlawas sa adlaw-adlaw, pili mo palagi po. Lord Jesus Christ, kinagtanan ako ng kumanuyo, ihatag. Pati mo kay wala kami mabuhat mula. Wala kami mabuhat mula. Lord Jesus Christ, Amen. Amen. Oh, kantahan na lang. Kantahan na lang. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Apa? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish! Wish! Nautanda nga, palikon mo daw, padayon na sa sumusunod na tuig. Praise the Lord! Sorry.